Zorbey bajêr û bajarokên Kurdistanê rêwresmên taybet bi xwe hene li cejnê de û pê hatine naskirin. Helîse ew xwarneya xelkê bajêrê Akrê li her gerek û cihek bîtin qesd dike tê bi xwarina spêdehiya cejnê û piştî rawestandina dirustkirina helîsê li tekiya Şêx Ebdilezîzê Geylanî niha bi mawê pênc sala ye li mizgefta Rehme li gereka Mehetê dihête dirustkirin. Xêra di nav kanalê Badîna Sot keyn. Gela xêr bên ser çawa. Xwedê cejna xelkê Kurdistanê xirê pîroz dikeyn. Xêr bên ser çawa. Û em ewilî di lêre înîn donî di înîn dane qutay. Saet çorê hêvorî di don nivêja xwe keyn ya hêvorî û di donê xwe şûyn dane qutay. Done qutay di şûyn îca ku heft mencelin, heşt mencelin, şeş mencelin car bû carê em zêdetir dikeyn. A di înîn donî şûyn di şûyn Dê nîvî keyn avê û dê kuçikê xwe danên û qinîne xwe di xaze de hazir keyn û dê tertîb keyn û wextê bû saet 11 û nîvê şevê dê înîn avê dikeyne ser. Ava germê dikeyne ser dê pir keyn heta çar tipil mînin ku ev mencele pir bibin. Ku ev mencele pir bibin. Wextê ev mencele çar tipil mînin ku pir bibin ber têkdanê dane rijiyê. Piştîngî Wextê pir bûn xirma pir kirin, di înîn her êkî nîv kîskê xwe yê di keynê û di her êkî cihêlekî danîne serê mexsedekî karwanî û cegerî û cemaetê di danîne serê ku berdewam bête têk vedan. Ê cihungî ez di ser gerêm her êkî nîv kîskê xwe yê dikemê. Nîv kîskê xwe yê dikemê û di ogirê di waş xira helkeyn. Ogirê di waş xira di helkeyn dê di berdewam bîn. Dê ev hête têkdan heta spê. Dê îca di ber re di ber re qazanke ku dîma hey ku me çend heywan vekuştîne, sê ne, çar in, car zanît. Hindî têt em zêde dikin înşela. Dê heywanê di xwe ji me yê di vekuştîn û hazir kirîn û xirmê yê tertîb kirîn. Menceleke mezin dê danên dikeyne qelî. Hekî qeliyê dê lêkeyn berî çê bî du saeta sê saeta spê dê berî bi du saeta saet û nîva Dê wê qeliyê şikeyne serê û hindek goştê dîke me hey em dikeyne tîravêsik. Wetif wîş wetif dikeyne serê û dê wê şikeyne serê û dê tertîb keyn û gel nivêja cejnê ber bû îşala dê tewzîh keyn. Pêkhatê wê goşt e, goşt e û dane quta ye. Û dermanokê tireş in û xû ye û av e. A pênc tişta pêk tê. Ev e pênc sal e me dest pê kirî. Çunku berî nûke çê dikir. Bes yo ev nenî ev ad û teqalîde hatibûne ragirtin. Bes mala Tahirexay yê dest pê kiriye ve ev adet û teqalîde neviya nenî akirê wenda bibin. Yê dest pê kiriye ve. Çê dikin ev e pênc sal e teqrîben dest pê kiriye ve em çê dikin. Ji em cemaet tên çê dikeyn û tertîb dikeyn û pênc sal e bajarê tên wila li Hevlêrê tên, li Duhokê tên, gelek bajara tên telebiyeka zûr e li serê rastî. Xwedê bes okrê tête çêkirin û li Cama Rehme ya mala Tawarexoy tête çêkirin. Nûke halî yen ev e çor pênc sal e. Gelek xêr bin ser çawa. Ez xêrê ditina televîzyona Bodînan Sot dikim ku hatiye Cama Rehme, Cama navê Fazil Axayî xêr hatina we dikim. Û ya duyêş ez pîrozbayê cejna pêşmergeyê pîroz dikim ku li va mihwera senger girtîne harûkariya hemî ya dike teke ew nebin em jî nabîn. Û vê helîsê em pê re dibîn berî vê gavê Davet don û dovnerî tê tokrîne. Berî vê govê geliyê Şêx Ebdulezîz ya û pê rot bûn. Vê govê jî ev lêre em çê dikeyn cama Fazil Axayon cama Rehme. Ev dov û nerî tê gelek sala neyê dikevnin. Wan pê rot bîn vê govê ev vê govê ev cihêle jî hemî têne lêre horîkoriyo me dikin bo çêkirina vê helîsê. Tobirk e yanî her kesekê sîtlekê bi xwe dibete mala xwe spêdê Bo cejne bûno spêdê dixotin vê helîsê gelek xweş e. Û vê helîsê em nîvro rot bîn vê helîsê dişûyn vê doney şûyn piştî hingî em dikeyne qozona û vêkeyne ser do doneke dindiko xwe bikêşît. Li piştî hingî em dihînî keyne qozona li dozdehê şevê dê dest pê keyn donîne ser kuçka. Vêca dê ba deyin hel hel dest pê dikeyin heta spêdê bes dê ba deyin heta ev helîse dibîte helîse. Û 4-5 heywana jî vekujin taban dikeyne qelî û dikeyne ser vê helîsê. Û spêdê jî heme kes dên sîtl û ewîş me donin her kesekê tê di sîtla xwe bet û dê şiteve bo cejnebûnê spêdê dê xût. Tu birke her kesekê têtin zor alem tête vê helîsê. Tiştekê kevne li Okirê ev tişte ev helîse gelek o kevne. Û bi xêr hatin an got keym xêr bên ser çawa. Çor tipil tibiya bimînin ber têkvedanê do nerijiyê. Çor tipil mînin dê avê ser qet hegein û dê ogrê wê helkein. Her çor pênc xozan koriye? Berê her pênc xozan ko. Her pênc mencela. Her pênc mencela inşallah dê welê tê. Ava germ e? Belê ava germ e. Ava germ e. Me donê xwe xilê şuştiye. İnşallah dê ava xwe. Ne piçek ama. Donê me pekî nişû. Bila zimê to danê serê karwan. Bil xerab. Welek, weleke. تاخر او کرن Ogri elkem. وره به هلکه Kadi ogri. Bismillahirrahmanirrahim. گلی بچی گفت چک هر نیوه گز زحمه نبی Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi Xude berekete talep. Bismillah. Donuz şevye xaş. هذا 12 هلکه وقت ما هلکیش 12 وقت ما هلکه اولی پیس که خوی دکینه خوش جاتی کلی خوش جی پیس که چی شما دکینه بینا کاروان تک بده برا. جهل قال دمو اوغل هلكر تو تك بده. آه تقدر قال دمو اوغل هلكر تو تقدر. 12 درسته؟ Aa درست. ايه 12 درست. Yodi şelkem. يودي شركة. خیرات نان گوت کن کنال بادینان ساد کو افرو سردانا جمع رحمه کریل باجر آکریل مهته. وقتی دا هلیسه دا چکرن القدیم بری هشت نول صد سال کال تکیا شیخ عبدالعزیزی تا تا چکرن هلیسه. هند سالاش یعنی هلیسه هر هبو بس چه بو؟ اوه چند سال هلیسه دی کم کرن؟ هلیسه تکیه نوت چکرن. اوه هفت سال سرک الجامعه رحمه يطارغاي المهات هلیسه تا چکرن. هلیسش طبرك كان يعني جيران بيت برادر بيت هر کسی که هبی تید بطامت بد. امیش ساعت 12 نیفرو درابین دانه خوشوین و کین آوه حیوانات خود وکشین دو سه حیوانک تنه وکشتن او جی هر سرپرشتا شیرزاده خوی. حیوانات خو وکشین و پشتینگی دبانگه هواری هین دانه خو. شوینه و هلکادی که پا کشکین گوشت خود شف شوین. ساعت 12 شوش انشاءالله از خود آگره خو هل کین و هلیسا خو. Dest pê dikin. Xwedê ev xwe em saet 12 agirê xwe hildikin. Tiviyay qazank ya helîsê darî biduhînît nerawestiyêt heta dema xwe bikêşît û kela xwe bêtê diristî çêbî. Piştî nivêja cejnê em tewzî dikin û her kesekî bê tişî azad e û birader û xizm û dost û hemû kesekîş têt û cîran û bajar xwe dihûkê re hev lêre re hatiye tibirke. Tişteke tibirkê qedîm e. Yani ev hev sal e lêre dest pê kirî serbilindîn pê. Pêşekî em cejna hemû pêşmergeyên qehreman pîroz dikeyn û xanewade şehîda daxwaza serkeftinê û selametê bo hemû pêşmerga dixwazîn ku ev rika em cejna xwe digerîn bi azadane û serbilindî. Bi rastî nisbet helîsê her dikevin de ev e dabûnerîtekê gelekî kevn e li bajarê Akrê. Ev helîse li hemû spêdê eyd tê de çêkirin û ev ev salaş ev e bi mayê hev salan e li mizgefta Tawara xwe ev helîse tê de çêkirin. Koma ku eku dibêjin xurt û lawê di bajarê Akrê ne digel hindeko şorezayiya hey di vî koreyê de vî koreyê radibin bo spêdahî tê de belavkirin ser xizm û cîran û dost û heval û biradera. Bi rastî ku dibêjin tiştekî gelekê ciwan e û bi xêr e û daxwaza serkeftinê ji dikeyn bo hemû bisilman û hey serkeftî bin gelek memnûn. Helîse û Akrê çend xelk Akrê bi Helîse nasê dikin. Niha gelek ca dibêje Helîse nizanî çi ye. Bes xelkê Akrê xir dizan ke Helîse çi ye. Bo çi? Helîse her dikevin do ev he ku dibêjin adetekê gelekê kevin bû di bajarê Akrê de bi taybetî îdet îda te çêkirin îda heciya û îda ku dibêjin ya Remezanê ev adete hebû di nav Akrê de het kevin do. Ev helîse çend kelî din di bereket kevî dê zêde bî. Ewa zêde di helî nîkeyne qazana kudî li vê rojî ew jî dibîne qazana kudî. Weko ciwantir dê çê bî do bête zivrandin dorî bîte nişo. Basa lê. Xelkê Akrê wek nerîtekê taybet bi xwe li xwarina helîsê dizanît û xelk li spêdehiya zû a cejnê û piştî nivêjê êkser bi aman û qazanên xwe ve bo welgirtina helîsê qesta mizgefta rehme dikin li bajêrê Akrê û ev kare jî bê beramber e. Cejna Remezanê li hemû bisilmanê pîroz dikim. Li pêşmergên me li Sengera û îda hemû hinko pîroz dikeyn. Ev e helîsê em hemû salê çê dikeyn teqrîben ev e 100 salek dîroka vê helîsê. Pes ev e maweyek bû hat bû birandin. Pes ev e heft sal e em nûke lêre çê dikin cam'a me cam'a mala Tahir Axay û teqrîben heywanê xwe em vedikujîn û spêde Hêvarî teqrîben dê dest danê xwe şûn û tertîb hin tertîbatê xwe dikin. Piştî îngîl bi şevîş her şev li heştê danzdehê şevê heta spêdê dê cemaet şûla xwe kin û di goştê xwe dane serê û heta dibîte spêde. Ev helîse teqrîben dewr û berê te Akrê xirtêne helîse hin qeza lêre dikin Cami'er Rehme û heta gelek xizm û dost û têne Akrêş ziyareta û yê Dihokê ne yê Hevlêrê ne ew jî her qeza êre dikin wekû teberik dizanin çenku Remezanê dejna Remezanê û dejna Qurbanî em her çê dikeyn da wekû dibêjin helîse spêda îd heke hebît rewştir e ev e merasîmê Akrê ne teqrîben ev e 100 sal e dîroka wê ev e em her vî halê dikin pes ev e çend salek bû hat bû birandin pes nûke me we dest pê kirê ve elhemdulillah û dê berdewam îş bîn hemû salê înşallah ya îda heciya û îda Remezanê dê berdewam înşallah çêkeyn. Korun destê xwe. دست بکن بخور و تکن. Bu küçük küçük kaç teke bu küçük. Bırak kapot ke Bırak kapot ke dönü beş ver. Dirustkirina helîsê zêdetirî hevdem jimêrên karî pê dibin û şerezayî û destrengîniya wan kesan.